Фи пщэдджыжь фӏыуэ, студием щылажьэр Ещэр Муминатщ, фыщыдгъэгъуэзэнущ иужьрей махуэхэм и къэхъукъащӏэхэм. Нэхъыщхьэхэр кӏэщӏу. Лӏыгъэм и дамыгъэу, Хэку зауэшхуэм и ветеран лӏыхъужь щхьэмыгъазэу Хэкум и хуитыныгъэм щӏэбэна Аслъэнхэ Хьэмызэ къыхузэӏуахащ фэеплъ пхъэбгъу. Фэеплъыр уахътыншэщ. Хьэбэз и деж щызэхэтащ Афган зауэр зэриухрэ илъэс пщӏищрэ тхурэ зэрырикъуам теухуа пэкӏу. Хэхыныгъэм хуэхьэзыру, гъатхэпэм екӏуэкӏыну политикэ ӏуэхугъуэм хуэгъэза хуэӏухуэщӏэхэр щызэфӏах МФЦ къулыкъущӏапӏэхэм. Афган зауэм хэтахэмрэ я псэр щызытахэмрэ хуэгъэза зэхыхьэхэр щекӏуэкӏащ къэралым и дэнэ къуапи. Лъэпкъыбэ зауэлӏхэм я лӏыхъужьыгъэр илъэс къэси ягу къыздагъэкӏыж щӏыпӏэщ Хьэбэз къуажэри. Зэры-Урысейуэ щыяпэ дыдэу фэеплъ сын здагъэува жылагъуэр. Пэкӏур зэрекӏуэкӏам теухуа теплъэгъуэр игъэхьэзыращ Къардэн Заремэ. Советыдзэр Афганистаным къызэрырашыжрэ текӏыжа илъэс щэщӏрэ тхуми щӏихъумакъым фэеплъыр. Илъэс пщыкӏуий фӏэкӏа мыхъуа щӏалэщӏэу а лъыгъажэ зауэм яшахэм яхэтат Али-Бэрдыкъуэ щыщ Иуан Аслъэн. Сэ си выпускым щыщу зы классым щыщу нэбгырих щыӏа. 85 годым февралым драшри, 85 год, 87 год февралащ къыщыхъужар. Бэтощей щыщ щӏалитӏ. Ар си гъуса, сэ си класса щӏалэр, ари си гъуса, сэ си гъусэм дэкӏар. Ауэ ар танкисту щыта, сэ артиллерие сызыхэтар. Си гъунэгъу частым сыщӏитӏыжа слъэгъуахэр дызэрылъагъуу щыта, дызэкӏэлъыкӏуэу дызэрылъагъуу. Щӏыхьми пщэрылъми фыхуэпэжу зыфӏаща пэкӏур щӏадзащ къэрал гимнымкӏэ. Ныбжьыщӏэхэм яӏыгъщ къэрал ныпхэм я гъусэу текӏуэныгъэшхуэм ейри, мыбдеж къикӏуэт ямыщӏэу зэуа совет сэлэтхэм хуащӏ пщӏэм и щыхьэту. Лъагапӏэм тетщ къулыкъущӏэхэри, зэманым зи щхьэцыр игъэтхъуа зи щӏалэгъуэр Афган зауэм и лъэхъэнэм техуа нобэ ветеран зыхужаӏэ ди хэкуэгъухэри. Тхыдэм напэкӏуэцӏ дэбгъэху зэрымыхъунур, абы и гъуэгуанэм къыщыхъуа дэтхэнэ ӏуэхугъуэми мыхьэнэ зэриӏэр къыжаӏэр къэпсалъэхэм. Ар яхуэгъэзащ пщэдейрей махуэр зейхэм. Нобэ дыщызэхуэса махуэр дэ хуабжьу догъэлъапӏэ. Къызэрыслъытэмкӏэ, щӏалэгъуалэм ицӏыхун хуей ди лӏыхъужьхэр, ахэр ягъэлъапӏэу. Апхуэдэ зэхуэсхэр нэхъыбэурэ щытын хуей. Сыт сэбэп зыхуэхъуу къэплъытэр мыр? Ар ди хэкупсэр нэхъ игъэбыдэу щытыну, щӏалэгъуалэми ицӏыхун хуей ӏуэху къекӏуэкӏахэр, зауэм зэрыхэтахэр, сытхэр. Ди лӏыхъужьхэри дгъэлъапӏэу тцӏыхуу я цӏэхэр щытын хуейщ. Зэманхэр блэжами, ветеранхэм ягу илъщ зауэ мафӏэ лыгъэм илыпщӏа я щӏалэгъуэр. Ахэм яхуэгъэза псалъэр жаӏэр район тхьэмадэ Жу Тимур, республикэ парламентым и депутат Гуэнэ Игорь, военнэ комиссар Шыбзыхъуэ Заурбэч сымэ, нэгъуэщӏхэми. Я цӏэ къраӏуэ зи гъащӏэр шэпэӏудз хъуа Афӏэунэ Ӏэуес, Мэшэжь Хьэсин, Къущхьэ Ӏэуес, Мамбэт Ӏэулэдин, Ажгильдиев Мурат, Къумыкъу Уэсмэн сымэ, хъыбарыншэу кӏуэда Альботов Рэмэзан жэуэ. Къэралым апщыгъуэм и цӏыхухэм лӏыгъэу яхэлъар, ди щӏалэхэм яхэлъар нобэ апхуэдэ къабзэу я сабийхэм ди къэралыр защищать ящӏу къызэригъэлъагъуэр. Блэкӏащ иджыри зы фэеплъ махуэ. Сыным и лъабжьэ щагъэтӏылъ удз гъэгъахэр дунейгъэдахэщ, ауэ фэеплъ сыным щытелъым и деж щонэщхъей, гухэщӏым зыдащӏу. Тхьэмахуэ кӏуам мазаем и пщыкӏутхум илъэс пщӏищрэ тхурэ ирикъуащ советыдзэр Афганистан щӏыналъэм къызэрырашыжрэ. Абы ехьэлӏа фэеплъ зэхыхьэхэм къыдэкӏуэу Эрсакон къуажэм щекӏуэкӏащ зэӏущӏэ убгъуа. Феплъ Мамхэгъ Беллэ игъэхьэзыра теплъэгъуэм. Эрсакон еджапӏэм щызэхаша фэеплъ зэӏущӏэм кърагъэблэгъащ къуажэ администрацэри, къуажэдэс нэхъыжьхэри, зауэлӏ-интернационалистхэри, егъэджакӏуэхэри, еджакӏуэхэри. Псори щыму щӏодэӏу дызыхуэмея зауэ зыфӏащам хэта ди сэлэтхэм яхуэгъэза усэ гукъутэхэм. Щӏодэӏу тхыдэм и напэкӏуэцӏым ихуа къэхъугъэ къызэрымыкӏуэхэм. Видеотеплъэгъуэхэм нэӏурыт щащӏ пшахъуэщӏ бгылъэ хамэ щӏыналъэм щекӏуэкӏа зауэм и теплъэгъуэхэр. Абы кӏэщӏэт уэрэдым и псалъэхэм гупсысэ куэдым хрегъэшэж фэеплъ махуэм и лӏыхъужьхэр. Абыхэм пщӏэрэ щӏыхьрэ хуащӏам къыдэкӏуэу зэхыхьэм утыку кърахьэ Абидокъуэ Люсанэ и Афган жыхуиӏэ тхылъыр. Езым псалъэ ират дэфтэр къэхутэныгъэхэр зэхуэхьэсыжыным иужь щӏихьамрэ лэжьыгъэр нэгъэса зэрыхъуамрэ къыжиӏэну. Мис мы щӏалэхэм япэщӏэкӏар ди щӏэблэм, фэ цӏыкӏухэра мыр зыцӏыхун хуейр. Сэ соцӏыху, ди нэхъыжьхэм яцӏыху, езыхэм яцӏыху. Ауэ аткӏэ а памятир аткӏэ передавать зыщӏын хуейр, аткӏэ зыгъэкӏуэтэн хуейр фэращи, ара иджысту мы тхылъыр зыхуэгъэзар. Афган зауэм хэта щӏалэхэм къакъуэкӏа хахуагъэм пщӏэ хуащӏынымрэ абы я щапхъэм гу лъатэнымрэ щӏэблэр къыхуреджэ авторым. Дуней мамырыр къытхуэзыхь дэтхэнэми хуэфэщэн щӏыхь зэрыхуэщӏыпхъэри къыжеӏэр. Зауэлӏ-интернационалистхэр щэхуу щысми, фӏыщӏэ хуащӏ ялъэгъуа нэщӏэбжьэр псэкӏэ зыхэзыщӏэ дэтхэнэми. Щӏалэгъуалэм яцӏыхун хуей дэ дяпэ ита Хэку зауэшхуэм хэтахэр. Мыткӏэ къэралым зауэ сытэрэ хьэлэбэлыкъ щыӏамэ хэтахэр нобэкӏэ мис зауэ екӏуэкӏыр. Ар псори яцӏыхуу, зэхащӏыкӏыу, пщӏэ щапхъэ къыстрахын яӏэу дунейм тетын хуейщ, а псори нобэ зэрагъэзэхуауэ солъытэри, псори Тхьэр арэзы къыхуэхъу псоми. Фэеплъыр щыӏэху щыӏэнущ хэкупсагъэри цӏыхугъэри. Щӏэблэр тхыдэм теӏэбэжыху я гум илъынущ я къуажэгъу лӏыхъужьхэр. Мамхэгъ Беллэ, Мыкуэ Ренат, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Хэкум и хъумакӏуэм и махуэшхуэм ехъулӏэу Хэку зауэшхуэм и ветеран, лӏыхъужь щхьэмыгъазэу зэуа Аслъэнхэ Хьэмызэ къыхузэӏуахащ фэеплъ пхъэбгъу. Ар щыфӏадзащ ветераныр здэпсэуауэ щыта унэм и деж. А ӏуэхугъуэр зи хьэрычэтыр Хьэбэз дэт курыт еджапӏэмрэ абы и унафэщӏ Хъупсырокъуэ Иринэрэщ. Убгъуауэ къеӏуатэр Къардэн Заремэ. Пхъэбгъум и ӏупхъуэр трахын ипэ къихуэу пэкӏум хэтынухэр Аслъэнхэ я пщӏантӏэм къыдохьэ, ӏыхьлы-ӏэулэдхэм фӏэхъус зэрах. Сыкъэкӏуэжауэ параднэ формэр сщыгъыу къилъагъури, дамэтелъхэр птелъу слъэгъуащ, тӏэ, жери гуфӏа. Уэ зыракъуэра жиӏа, си гъуэгур зышар, хьэлэмэту мес врач уоджэ, иджы солдатхэр бгъэхъужу щыту дэстыну жери. Куэдми ядэӏэпыкъуа, куэдми къацӏыхут. Администрацэми сытми зыгуэрэ тэрэзу мыхъумэ сытми ящӏэрэ ячэнджащэт. Зауэ нэужьым совхоз, колхозхэм яхэта, агроному лэжьа, бригадиру лэжьа. Фэеплъ плӏанэпэу Аслъэн Хьэмызэ здэпсэуа пщӏантӏэм и деж сурэтхэм яхэплъэу щытщ ветераным ипхъу закъуэр. Зыми дримыгъэхъуапсэу, зауэ нэужьти, гугъуи дехьа, нэгъуэщӏи ӏэджи тлъэгъуахэ, гъаблэри, сэ сщӏэрэ псори. Иджы мес внукыу пщыкӏуий дриӏэ, иӏэ, правнукыу 121 иӏэ, праправнукыу щы иӏэ. Иджы псэужамэ, илъэсищэрэ илъэсиблрэ хъунут. Зэхыхьэм къекӏуэлӏахэм яхэтщ къулыкъущӏэ куэд, ӏыхьлыхэр, жылагъуэ ӏуэхущӏэхэр, унагъуэм и ныбжьэгъухэр. Псоми зэхах ӏуэхугъуэр езыгъэкӏуэкӏ щэнхабзэ лэжьакӏуэ Мамхэгъ Зуридэ игъэхьэзыра тхыгъэр. Абы тынш дыдэу къыхощыж зауэлӏым и гъуэгуанэри, 1123 гъэм къыщыщӏэдзауэ, 905 илъэсри хиубыдэу сэлэтым къызэринэкӏа зэхэуэ гуащӏэхэм къыпэкӏуауэ къыхуагъэфэща дамыгъэхэри. Зауэшхуэм щыгъуэ мыхьэнэ лъагэ зиӏа текӏуэныгъэхэм ящыщщ Курск и ӏэхэлъахэм щекӏуэкӏа танк зэпэщӏэтыныгъэ гуащӏэмрэ Индыл ӏуфэ ӏут Сталинград и деж нэмыцэ зэрыпхъуакӏуэхэр къызыдагъэувыӏа, текӏуэныгъэм хуэкӏуэ гъуэгур къыздыщӏидза къалэ лӏыхъужьыр зыдахъумамрэ и курыкупсэм хэтат Аслъэн Хьэмызэ. Къэрал дамыгъэхэм къаӏуатэ а лӏыхъужьыгъэр. Сержант хахуэм и бгъэр къагъэбжьыфӏэрт Вагъуэ Плъыжь боевой орденхэм япэ етӏуанэ нагъыщэ зиӏэ Хэку зауэ иным и орденитӏми адрей медалхэми. Щӏалэ хахуэм лӏыгъэ хэлъу текӏуэныгъэр къытхуихьащ. Дэ ди гъащӏэр дахэ хъунум лӏыгъэ куэди уэ хэплъхьащ. Ауэ-тӏэ цӏыхуу хъуам ахэм я пщӏэр дывгъэӏэт, псэууэ дэ къытхуэнэжахэм лъапӏэныгъэр ядывгъэт. Мамыр гъащӏэм и дежи пщӏэшхуэ иӏэу дунейм тета Аслъэн Хьэмызэ и псэукӏар я щапхъэщ быну къыщӏэнам. Ӏуэхугъуэм ехьэлӏа тхылъ, сурэт зэхуэхьэсынымкӏэ дэӏэпыкъуэгъу хъуащ Хьэмызэ и шыпхъум и къуэрылъху егъэджакӏуэ цӏэрыӏуэ Жэмбэч Земфирэ. Дадэшхуэм и лӏыхъужьыгъэр я напщӏэтелъщ еплӏанэ лъэхъэнэу Хьэмызэ нобэ къыщӏэувэхэми. Си дадэшхуэр зауэм зэрыхэтамрэ лӏыгъэ иӏаурэ си анэм сигъэцӏыхуа. Уэ сыт хуэдэ класс иджысту, Имран? Шестой, шестой А, Ессентуки соджэ. Согугъэ псори къызэхуэпсэн. И щӏалэгъуэр зауэ лыузыншэм техуами, псэууэ къэкӏуэжын зи насып къихьа Хьэмызэ къыхузэӏуаха фэеплъым итщ и сурэтыр къогуфӏыкӏри. Адыгэлӏ гъащӏэ гъуэгуанэ екӏу къызэзынэкӏа Аслъэн Хьэмызэ нобэ и пщӏантӏэм дэзщ къыщӏэна и бынхэр, ахэм я быныжхэр. Лъэужь дахэ къэбгъэнэнырщ гъащӏэ псор зытебухуэн хуейри, ар щызу зыгъэзэщӏа лӏы нэст Хьэбэз зи гъащӏэ щезыхьэкӏа Аслъэнхэ Хьэмызэ. Къардэн Заремэ, Мэлгъуэжь Олег, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Ди къэралым щӏэгъэхуэбжьауэ зыхуегъэхьэзыр и политикэ гъащӏэм щыщу екӏуэкӏыну ӏуэхугъуэ нэхъыщхьэ дыдэхэм. Мартым и пщыкӏутху, пщыкӏубл махуэхэм зэхэтыну президент хэхыныгъэхэм. А ӏуэхугъуэм хашащ Къэрэшей-Шэрджэсым и избиркомым хэтхэри. Республикэм и дэнэ хэгъуэгуи щиӏэ комиссхэм махуэ къэси яӏэрохьэр я лэжьыпхъэм теухуа дэфтэрхэр. Апхуэдэу январым и тӏощӏрэ бгъум къыщыщӏэдзауэ хэхакӏуэхэр зыщӏэтха хэгъуэгум и дежкӏэ щиӏэтыну лъэкӏыныгъэ имыгъуэтынумэ, щӏыпӏэм щыӏэ комиссым зэрегъэбыдылӏа тхылъыр къыӏихыу, ар иӏыгъыу хэхыныгъэ махуэм здэщыӏэну щӏыпӏэм кӏуэну хуитщ. Ахэр къыздэпщтэ хъуну щӏыпӏэхэр зэхигъэкӏащ къыкӏэлъыкӏуэ теплъэгъуэм и деж. Комиссым зэрегъэбыдылӏа тхылъыр къащтэну лъэкӏыныгъэ яӏэнущ япэрауэ МФЦ жыхуиӏэ къэрал къулыкъущӏапӏэхэм я деж. Цӏыхур зыгуэркӏэ а махуищым езым голосовать здищӏын хуей избирательный участокым хущӏэмыхьэну щытмэ е нэмыщӏ местэ щыӏэну щытмэ, мыбдей къокӏуалӏэри, мис хъыджэбзхэм къыхущӏатхыкӏыну открепительнэри, открепительнэр иӏыгъыу макӏуэри, Езым зыхуейм щхьэкӏэ голосовать ещӏ. Хьэбэз районым и мызакъуэу, зэрыреспубликэу къапщтэмэ, мы махуэхэм ирихьэлӏэу апхуэдэ тхылъхэр къащтагъэхэщ хэхакӏуэ минитӏрэ ныкъуэрэм. А бжыгъэр и сайтым къыщригъэлъэгъуащ республикэ избиркомым. Мыбы территориальнэ избирательнэ комиссие жо Хьэбэз дэтщи, а территориальнэ избирательнэ комиссием дей къыщищтэфыну, МФЦ-м дей къыщищтэфыну, зэман дэкӏмэ, непосредственно езым голосовать здищӏыну здыхуея участок. Участковэ избирательнэ комиссие жыхуиӏэм деи къыщащтэфыну открепительнэхэр. Избиркомым и комисс нэхъыщхьэм къыкӏэлъыкӏуэ и зэӏущӏэм и дежи куэду ирипсэлъащ щӏыпӏэ комиссхэм хэтхэр зэпымыууэ зэрырагъаджэр, бюллетенхэм трагъэпщӏэну маркэхэр къазэрыӏэрыхьар, апхуэдэ къабзэуи тепсэлъыхьащ комиссхэм зэрегъэбыдылӏа тхылъхэр цӏыхухэм лъэпощхьэпо хэмыту МФЦ-ми район, къалэ комиссхэм я дежи къызэрыщащтэфынур. Ищхьэкӏэ МФЦ-м и унафэщӏым зэрыжиӏауэ, хэхыныгъэхэр нэхъ къэгъунэгъумэ, ар дыдэр щащӏыфынущ щӏыпӏэ комиссхэм я дежи. Къардэн Заремэ, Мэлыхъуэжьхэ Олег, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Ди къэхъукъащӏэхэр и кӏэм нэсащ, ар зэхуэтщӏыжынущ дунейм и щытыкӏэнумкӏэ фӏыкӏэ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым пшэхэр техьэ-текӏыу щытынущ, уэс къесынущ, жьыбгъэ мащӏэ къыпхихунущ. Махуэм хуабэм зы градусым нэс зиӏэтынущ, Жэщым щӏыӏэр градуситӏкӏэ ехынущ. Хьэбэз и деж нобэ махуэм хуэбэнукъым икӏи щӏыӏэнукъым, жэщым щӏыӏэр градуситӏым нэсынущ. Адыгэ-Хьэблэ махуэм зы градускӏэ хуэбэнущ, жэщым щӏыӏэр зы градускӏэ ехынущ. Черкесск и деж нобэ махуэм хуабэр зы градусым нэс дэкӏуеинущ, жэщым щӏыӏэр зы градусым нэсынущ.